But 2024 mwazuka bwanje kwina kulikonse kumene muli amene mukutimvera pa wireless kutionera pa Facebook ma podcast nkati ndi zina zoterozo dziko lonse lapansi kumvera wireless imene ndi yakalekale yachikhalire komanso pali wireless ya internet imene ambiri masiku ano akumvera kuposanso wireless zakalezo kuti kukhala bwanji kuchita kwake ndi mmene momo zikukhalira pano pa wireless ya Times moni mu studio muno ndili ndi nzanga Vayana Chunga kwa chabwanji Vayana tsiku la lero. Inetu ndadzuka bwino Patrick ndipo kwathu nkungothokoza Yehova kuti taliona la lero ngakhale nyengo kunjaku ukuoneka kuti showers namba kopyetsazana koma usiku ukhala ngati kuti mvula yayamba kugwa ngakhale simungachite compare ndi zimene tikumva kuchokera ku Lilongwe ndanzatu madera ena kumene kuli mvula yamphamvu komanso ya mphepo. Mawa omwe uno ndimayankhula ndi anzathu ena aku Kasungu mpaka na mapempha kuti kodi sizingatheke kuti tiyankhule pa wireless po program yanu ndati sitinakonze choncho komano akuti yaononga kopya kunali mphepo yamphamvu mvula ndi mphepo usiku akuti nyumba kudera kumene koko ku Kasungu kumene kwedidi line ya nyumba mwina 20-30 nyumba zonse malata achosedwa andi kulizopya kumene koko zachitika so ndikukhulupirira kuti madera ambiri maripoti akhala kumafika koma zachitika zopya chido uja wagwa basi. Tikhala ndi siku lina limene titakambe zimenezo ndipo ndikukhulupirira kuti atolankhani athu afikako kumeneko koma tithokoze anzathu za nyengo meteorological services kuti akhala kumatiunikira za nyengo imeneyi kuti isintha ndipo chidoyi abwera ndithu ndikuononga so tikhale osamalisa ndipo akhala kumanena kuti mukaona kuti mvula yabwera ndi mphamvu kwambiri andipokuona kuti malata a nyumba yanu ngosadalirika kuli bwino kutuluka musakhalenso pafupi ndi zinthu zina ngati mitengo ngati magalimoto atachosena sakhale pafupiso ndi mitengo chifukwa siziziwika za mawa. Challenge yaikulu Vayana finally pamene popo ndiyo kuti nkhanizo zomakhala kunenedwa kuti mubisale nyumba ndi nyumba mwakemo koma aliyense amayidziwa nyumba yake komanso mphepo umatha kudziwa zonena kuti na mphepo iyi ndi denga langali sizigwira ndi makesi zingatamene koma sikuti nyumba yako ili bwinobwino basi kungotuluka ukakhala mukakumanaso ndi zinaso kumeneko mphenzi ndi mitengo yokugwa. Chabino Vayana program yathu ilero tikukambirana report imene yatuluka kodi was that Friday pamene yatuluka ripoti ya investigation commission ya investigation imene Saturday night mpaka na chama 9 usiku akulankhulabe kuwerenga ripoti imeneyo commission imeneyi inatuluka ndithu ripoti imeneyi kuchokera kwa commission ya investigation imene anayikhazikitsa President Chakwera ndiyeno ndi ripoti limene akuti kwa nthawi yoyamba ripoti imayenera kuti ikatuluka ikaperekedwe kwa amene anayikhazikitsa commission yo ndi ulendo uno akuti president analamula kuti isanapite kwa iwowo ripoti yo ayitulutsiretu ku public ndi mamulumuza nawo anapita ku hotel ukachita release ripoti imene so itatuluka ripoti yo pali ma reaction osiyana mmene anthu ayilandirira ripoti imeneyo ena akuti zakhala bwino ripoti yono yayankha mafunso ambiri amene analipo ena akuti ndithu ata si pali mafunso ambiri amene sakuyankhidwabe so ndikufuna itambasule nkhani yake imeneyi mu program imeneyi Vayana ripoti yatuluka inu mwayilandira bwanji? Tikakamba za Commission of Inquiry mukumbukire kuti poyamba zimaoneka kuti aboma analibe chidwi kwenikweni kuti akhazikitsa Commission of Inquiry. Tinadikirira anzathu aku Germany amene analiso akuluakulu oziwa za nkhani ya ndege imene inagwa ya Donia anabwera mdziko muno anatulusa preliminary report imenenso inapereka mafunso ochuluka koma anthu amanena kuti ma German sangabwere kuno ndikumaza tifunsira kuti kodi ku MDF zidayenda bwanji kapena ku polisi ndi zina zoterozo ndiye tufuna yathu koma boma inatenga nthawi the pressure mounted including mkazi wa malemu Achilima Amere Chilima anayankhulapo ma CSOs ndikuyankhulapo ifa media Times imene nali pasogolo kunena kuti Mr President taken Commission of Inquiry mapeto wake Commission of Inquiry inakhazikitsidwa koma itakhazikisidwa tinaona kuti right from the beginning
analipo anthu ena amene taona anamiwa anabwera in the open ndikutuluka kumanena kuti yayi ife ine timafuna kuti ikhale kuti anthu azitha kuonera ndi kumva live pa wireless zimene anzawo ena mu commission iyo anafotokozeranso kunena kuti sizinali zokhala bwino kapena sizinakakhala zolondola kutengera kuti anthu enawo atha kuyika ntchito zawo kapenanso miyoyo yawo pa chiopsezo atakhala kuti mwina akuyankhula moteromo chifukwa anthu ena maumbono awo amayenera kuti apange mwina implicate anthu ena kuti wakuti namene anapanga zakuti ndi anamiwa anatuluka komanso abusa Tony Nyirenda anatulukanso koma abusa Tony Nyirenda kutuluka kwawo sanafotokozere bwino he never really come out in the public in fact taziwa Saturday pamene mwerenga report kunena kuti anatuluka so report ija anayamba investigation inayambika kugwira ntchito koma masiku anachepa ndi anapempha extension ndi pamene apa timaona ndi Saturday pamene amatulusa zosatiraze for me I will tell you kunena kuti inali report ya Itali inali report imene akhuza madera mbiri koma ndikuwuzani kunena kuti pali madera ena a information amene atuluka amene atithandizira kuti mvesese zina zimene zinavuta pa ngozi imeneyi komanso pali information ina imene yatuluka imene alipasanso mafunso ochuluka so it has provided answers it has also provided questions for me kuti ndikuwuzeni kutena kuti munthu amene kale amaganiza zonena kuti ndege imene inachita kugwesedwa kapena pana chiwembu kuti wasintha maganizo ndikuwuzani kuti anthu ongogawanikana ena akuona ngati kuti komadi I think pena pakedi mwina tinangodya mfulumira koma ena they're not convinced at all at the end of the day anthu simungakakamize aliyense amatenga ownership of their own opinion koma ife ntchito yathu ngati media to deal with the facts on the ground mwina nditero so mene zilili ndi mene mwaichitira gauge mwaichitira assess public reaction mukuona kuti report imeneyi ithandizira kuti nkhani ifike nokumapero ndikukayika kuti pangakhale closure yeniyeni alipo anthu ena again zigawozo zilipo ndithu magulu chigawo china nchonena kuti mpaka namuyaya anthu ena azakhulupirirabe kuti ndege imeneyi panali chiwembu irrespective of whatever exactly olota khala kuti kwabwera ndani azanenabe kunena kuti panali chiwembu pali gulu lina limene ndakuwuzani kuti lasintha because some of them I've talked to them ena asintha pali gulu lina trust me they care the less in as much as you may not like it koma anthu ena zimene zizi alibe nazo ntchito kwenikweni they've moved on so anthu ali magulu osiyanasiyana so closure ayo yes here and there but not everyone chabwino ndi zimene tikukambirana ndithokoze kwambiri Wayana kuti mwachita set foundation yake yankhani mwamtundu ngati umenewo tili nawo maguest athu mu program imeneyi tili ndi Michael Kayatsa amene ali kubungwe limene limamenyera maufulu a anthu Center for Human Rights and Rehabilitation chidule timango ndi CHRR amene so ndi executive member wa HRDC amene wandi Michael Kayatsa mwadzuka bwanji Akayatsa ndadzuka bwino PK kaini mwadzuka bwanji mweneko ayi ndithu moyo wabwino tithokoze kuti tili limodzi mprogram imeneyi tilinso ndi mmodzi wa akatswiri amene amayankhula pa nkhani za ndale amene wanda George Phiri mwadzuka bwanji bwana George Phiri ineyo ndadzuka bwino kaya kutayi msiko ndi Akayatsa mwadzuka bwanji ayi ndithu tonse pano tikuyamikira kumwamba kuti moyo wabwinobwino ndiyambe ndinoyo Akayatsa nkhani ndi imene ripoti inatenga nthawi kwambiri and I'm sure kuti ndamvapo ambiri anayitsatira ena akuti in the process chakutsogolo kwake they switched off kuona kuti it was too long and it wasn't getting anywhere inuyo munayilandira bwanji mwayilandira bwanji ripoti imeneyi mutayitsatira presentation yake bwana Kayatsa zikuma kwambiri PK ndipeke mono kwa anzanga Phiri komanso Wayana ndi onse amene akutimvera mmawa uno ripoti ndimeneyo tithokoze Commission of Inquiry kuti apanga kafukufuku komanso kuti apereka ripoti imeneyi ku mtundu wa Malawi ndikhulupirira kuti akandikoyamba zoti zikuchitika kuti ripoti isanaperekedwe kwa president yaperekedwa kwa Malawi chinthu chabwino kwambiri timanena nthawi zambiri kuti ayi pazikhala kuchita zinthu poyera kupereka information kwa Malawi chizikhala priority
zachitika ndithu ndiye tithokoze. Tikatengera ripoti imeneyi kuti kodi itayilandira bwanji, ndi ripoti imene yabweretsa ma feelings osiyana-siyana pakati pathu, chifukwa iwerenga ripoti osati kuiwerenga upeza kuti sinaperekedwe kuti anthu awerenge koma zimene tamva zimene tamva yapereka mayankho kumafunso ena amene tinali nawo, komanso yaperekanso mafunso ena amene mwina sitimayembekezera mbuyomo. Kungonena mwachipimo chabe, pali zinthu mwachitsanzo zimene zafotokozedwa zokhudzana ndi imene ndege imene idapangidwa request, afotokozamonso zinthu zina zokhudzana ndi condition ya ndegeyo ndi zinthu zina. Ndiyambire mwina konkhani ya condition ya ndegeyo. Ripoti ikunena kuti condition ya ndege inali bwinobwino, sanapeza umboni wonse kuti ndege inali ndi vuto. Zimenezi zikukhala zikutsutsana ndi ripoti ya ku Germany ija, chifukwa ripoti imeneyi adanena ndithu kuti ndegeyo idali ndi vuto, munali ma equipment ena munalibe, anachulapo maikoda ndi zinthu zotero. Komanso chene chimene ananena kuti imakuoneka kuti simapangidwa service moyenerera. Ndiye kumva ku commission ripota kuti inali ndege imene inali in good condition, zikukhala ngati zipereka mafunso tsopano kuti ndikuti zikukhala bwanji. Chinthu china chimene mwina sitimayembekezera ndi nkhani yokhudza mapilot aja. Chimene chati zimusa ife nchonena kuti mapilot aja akuti malaisensi awo anali atatha, anali expired. Zimene zaperekanso mafunso kuti chabwino kodi amene ali ndi udindo wonetsetsa kuti mapilot malaisensi awo ali valid ndi ndani? Nchifukwa chani adawapatsa ndege kuti ayendetse akudziwa kuti malaisensi awo adali expired? Kwa ifeyo zikuonekeratu kuti ndoti panali kugona kumbali ya adindo pamenepo. Mamazindikira kuti ili ndege imene imanyamula wachiwiri wantsogolo wa dziko lino, amene ndithu ndi very very important person, VIP timatero. So machiro yaonesa ripoti ikuna kuti panali mafailures, anthu ena sanagwire ntchito yawo moyenerera, ena sanagwire ntchito yawo bwino. Panalinso nkhani zokhudzana ndi maumboni. Zikuoneka kuti akomishona anadalira kwambiri maumboni operekedwa ndi anthu. Maumboni ena mukawamva zikuoneka ngati kuti akomishona anango atenga wholesale, mwina osachita analyze bwinobwino, osafufuza kuti cheni chimene chinachitika, mango achita adopt zimene ndi zodabwitsa. So mwina mwachitule PK ndi ripoti ndithu imene yayankha mafunso ena komanso yabweretsa mafunso ena. Chabwino, ndakumvani akayatsa mwachita raise ma issues angapo ofunika kuti achitidwe reflect on tikamapita. Nkhani imodzi ndi imeneyi mwatchulayi yonena kuti zadziwika kuti ma license mapilot andengeyi anali expired. Ndifunso limene latuluka ndilonena kuti kodi license ikachita expire zimatanthauza chani? Anthu akumayerekeza ndi license ya galimoto kuti munthu kumayendesa galimoto pa nsewu, license yako itachita expire, akugwira, akumanga, akulanda galimotoyo. Komano chenicheni zimatanthauza chani? Kuti iweyo sukuthanso kuyendesa galimoto
kapena kuti chifukwa what is required umapitanso kumaiso kuja ndikukakuyesa ndikulandirano kuchita renew, in other words license ija. So pamene papa anthu akulimbana napo kuti what does it mean kuti mungamulole munthu umayendesa ujeni ita expire. So that's one important point. Komano apapa akayatsa ndi anzathu ndimafuna kuti ndiwerenge summary imene newspaper ya Times inatulutsa chifano pali ena kutheka kuti sanazitsate zimene tikukambira nazi. So mwachidule kafukufuku uyu wapeza kuti ngozi inachitika chifukwa cha kuvuta kwa nyengo, akuti environmental factors, komanso akuti kutayirira kwa anthu omwe ankayendetsa ndegeyi, human factors. That's number 1. Number 2, komishoni yati sinapeze umboni wasonyeza kuti ndegeyo inali ndi vuto zimene akayatsa unena kuti zikusiyana ndi zimene a BFU ku Germany anatulutsa. Akuti iwo a commission apeza kuti there was no technical fault. Komabe iwo ati kafukufuku waizi akuchitika bwino lomwe ndi aku Germany. Omwana nena kuti patali mavuto. Number 3, ndegeyi ati ikanagwirisa ntchito njira ya nthawi zonse ikanakafika ku Mzuzu. Mwaimva nkhaniyo achunga. Yeah. Number 4, kafukufuku uyu wapezanso kuti panalibe kukonzedwa kulikonse kuti anthu aphedwe, homicide. Gawo limene lolo lakuti panali chiwembo, commission iyi ndiye alichoseratu kuti panalibe chiwembo chilichonse. This was an accident caused by environmental factors and human error. George Phiri mwayilandira bwanji nkhani summary ndi imene? Ziko mkwambiri pike, ziko mkwambiri tosa menetiri pa programu hii. Nkhani yandiki kumbali ina kume line yanu ya Phiri sindukuziwa kuti muli. Sikuveka bwino. Pamene popo that's much better. Mutayima pomwepo it'll work. Okay. Nkhani hii kumene commission of inquiry kunena kuti ndege inalibe vuto lilonse. Ndi kukhulupirira kuti ndikaona mwa anthu amene anayikidwa mu commission imeneyi. Yeah. Palibe amene ndikudziwa bwino kuti ndikaswiri pa nkhani za ndegezi. Kwambiri amene nampa mu timuyo anali anthu amene ifeyo tikuwadziwa konkuno kwathu Malawi, komanso sitikuwadziwa kuti ndi akaswiri okhuzana ndi za ndege. Ndiye kuchita conclude kuti ndege inalibe 14 iliyonse ndikukhulupirira kuti silingakhandi conclusion yoona chifukwa iwo sakaswiri andege. Mwina mbali imene yoyo akanasira ku Germany yo kapena wena amene ndi akaswiri pokhuzana ndi nkhani za ndege. Chabwino. Ndiye kumbali yokhuzana ndi Phiri pepani. Phiri ndikupempheni tayimani kaipo mwepo mwanenapo mfundo imodzi yonena kuti zoti committee inalibe kuthekera kuti ingachite determine whether there was technical or no technical error chifukwa cha qualification awo. Ndakumvani. Hold on there. Ndikufuna ndipite kwa witness Chipwere ku Mzuzu. Witness obviously wadziwa bwino uli pati. Witness Chipwere. Witness ulipa wireless. Witness. Ndipa wireless ndikukosa bwino wadzuka bwanji. Kanga timacheza kaye. Dadzuka uli dera liti ku Mzuzuko. Hello. Ulimbali iti ya Mulipa wireless tukumvana. Ndilipa ya primary. Okay. Chabwino. Tiye nazo. Ya primary akazilale pamene ndakumana ndi Malawi amene akuvesera nawo bwino nkhani. Tiye nazo witness. Ziko mwakwambiri. Choyambirira Malawi akudziweni. Ineyo ndine George Phiri. George Phiri akosati amene anthu ambiri mamudziwayo koma ngati ndongozi mafanana. Ngono kuzuzu pakaziwale. In fact nkhani ya commission of inquiry ineyo ndailandira ndithu moveka bwino.
osati kungoyimvera chabe kwa lero komanso kuyambira ngakhale mbuyo musemu ndi nkhani yonse imene khayukhalira. Ineyo ndayilandira nkhaniyi in fact ndikutha kuona kuti ulendo uno pabwera dongosolo lolongosola bwinobwino mwina nchifukwa cha nkhani anayiwerenga kwa nthawi yayitali kuti anthu amvetsetse ngakhalebe anthu ena akhoza kukhala kuti amakhala ndi mbali pamene akuona kuti sadamvetsetse ngakhale patakhala pamodzi olo pawiri amapeza kuti amwaka kamira ofunsa pamenepo koma commission of inquiry ndiyomvetsetseka fo yatitsimikizira ndi kupereka chithunzi lingozija itachitika mwanomo osati mmene mwina anthu ena akhala akulankhulira kapena akuganizirira. Ndiponso ndifuna ndinene kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti kukhoza kubwera ma commission inquiry ngakhale 10 komabe munthu amene mwina ali ndi mbali yake imene adasankha azikhalabe ndi mafunso amene sangayankhidwe mwina zatswaipa kumabwera maganizo osiyanasiyana koma ndiyamikire kuti commission inquiry kwa munthu amene ali soba omvetsetseka bwinobwino kuti amatha kumvetsetsa. I think commission inquiry yati masula ambiri zikoma kwambiri. Chabwino mwina kupita chitsogolo ngati dziko tidani pakhani. Okay, kupita chitsogolo ngati dziko chimene ndaonapo nchonena kuti nkumvetsetsa kwanga pakuonetsa kuti pali kutayirira kwa magwiridwe ntchito ngati kunkhani ya azathu oyendetsa za ndege kapena olusa ndege. Chifukwa ndikamvetsetsa zina kuti oyendetsayo license yake inalitatha AI anapezedwa wanyamuka sadayende mulaini imene atu ndege ziyenda kose kunali ngati kutayirira. Ndechifoti mabomawa amabwera amapita ndipo tasintha maboma ambirimbiri. Ili ndi vuto limene likuonetsa kuti sikulilamba lero iya lidachokera kutali kwambiri. Zingofuna kuti mina panopa amene alipo ayesetse kuti alowererepo kuti athe kuona kuti aliyense azitha kuyendetsa kapena azigwira ntchito kumotsata malamulo mmene malamulo amafunikira. Zikoma kwambiri. Zikoma. Kapena muliso ndi mawu ndikukuona na chimwene angachoyambirira Amalawi akudziweni. Ine ndi Robert Banda konkuno kuwavale. Abanda nkhani imene mwayilandira bwanji? Ine nkhani ndayilandira bwino. Kuchokera pachiyambi ngozi tachitika kuyana mpaka na pano ndiuzitsata bwino zedi. So kutuluka kwa ripoti ili ndalitsatiraso bwino kwambiri ndalimvetsetsa bwino kwambiri nimene zinthu zake zinakhalikira koma kumangofunika mwina ndikumvetsetsana nimene zinthu zinachitikira. Si kuti zinthu zinachitika chifukwa ena ake namene anapangitsa iyo ndi ngozi sindivomereza ngozi tachitika zimayenera zichitika ndithu pa moyo wa munthu. Chabwino mwina ngati dziko tichite motani kupita chitsogolo pa nkhani ngati imene? Kupita chitsogolo ni mmene akambira achimwene aja nenso ndamvetsetsa kwambiri chifukwa ndikuti ku azathu aboma ndi ma department awo zooneka kuti kagwiridwe kawo kantchito kamakhala kotayirira kwambiri. Ndenso munthu sungati chabwino popeza une kuti ayi ma license inali yoti inapanga expire ndipo panga expire license suti zimatanthauza kuti ndikuti apanga expire mmutu kuti sungayendetse kuyendetsa kukoza yendetsa koma tiye tingovomereza iyo ndi ngozi inachitika. Zikoma kwambiri. PK menemo ndimene ndithu ndachezera ndi Amalawi awiri amene ndinakumana nawo kulongosolapo ndithu pa nkhani imene tikukambirana mu tsiku la lero. Ndikuthokoze kwambiri. Over to you. Thank you very much indeed. Amene ndi witness Chipwere. Nthawi zina zake maripota athu amati ndabwitsa kuti kodi munthu mukuyankhula naye mulakaita kumusaka ndikugwiriza muyankhula nditu pa nkhani anthu ena ake amayankhula zinthu zolondolozeka kwambiri. And they impress me. Koma amenewo ndi Amalawi kunzuzu. Basically apapa wayana ukhoza kuona kuti as far as azibambo awiri wali concerned there is closure. Kwa hiyo there is closure and I'm sure kuti anthu ena even amene anapanga commission of inquiry they would be happy kumva feedback ngati imene. Yeah. However, I hope also program we tikhala ndi anthu ena amene they represent the other aisle. Exactly. For fair balance. Correct. Apiri mwanena mfundo imodzi pa kuyankhula kwanu yonena kuti technically committee inalibe ability yochita judge kuti there was no technical fault in the plane pamene BFU imene imachita za technical inanena kuti panali vuto. Mukupitirira bwanji? Ineyo mukupitirira kwanga ndifuna ndigwirizane kuti akayatsa pamene amaona ntchito ya amene mwina pa Chingerezi tikhoza kuwatcha ma duty bearers. Yeah. Responsible officers kuti pamene amachita verify kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kwere ndegeyi kupita ku ulendo wakewo. Ndi imene chinapasa kwenikweni chitsimikizo kuti ndege yakhoza kuigwiritsa ntchito nkhani ya weather ilipo mwepo chifukwa aliyense amadziwa nkhani ya weather iyi
inde pali mbali ya technical paliso mbali imene aliyesa akhoza kudziwa koma iwowa amadziwa technically amalankhulana akumzuzu ndi kulilongwe kuti weather ili motere chifukwa ndegeyi ulendo woyamba kupita kumzuzu ikuoneka kuti inakatera bwino weather ili yovuta yomweyo ili mavuto omweyo ndege inakatera bwino kukapereka maliro ikubwera ulendo wachiwiri kodi panali kusintha kwa mtundu wanji kwa weather kuti ulendo wachiwiriwo usakhale chothekera kuti ndekoza kukatera ndikunena sopano chifukwa conclusion ya inquiry ikunena kuti vuto linali la weather kapena kuti environment komanso human factors imene anachitira conclude nde tikaona pa nkhani ya environment panali kusintha kwanji pakutera koyamba ndi kubwera ulendo wachiwiriwo chimene chinasintha mweza ndi chiyani ndiye zikuonekaso kuti kumbali imene yoyo inquiry ikuoneka ngati kuti sinafufuze bwinobwino kuti itiuze kapena iuze mtundu wa Malawi kunena kuti weather padasinthika zakuti zimene zikhoza kupangisa ngozi pamenepo it's not clear pamene sili clear po I don't know kuti whether it is the same problem ya codification ya anthu amene ali mu commissioning kapena evidence imene achita gather pa issue iyi chifukwa sindikumvapo conclusion imene ili very tangible in terms of weather kuti ngakhale weather inali yovuta chotere koma ulendo woyamba umene ndege inatera ndi ulendo wachiwiri umene imabwera kuti izatere panali change yakuti mu weather imene inalepheresa kuti ndege isazafike kumzuzu zimafunika kuti tidziweso pamene popo pamafunika kafukufuku alowe pamene papa ndi kuti dziwisa kuti tikhoza kuchita conclude tokha kuti ngati poyamba weather inali choncho kachiwiri inali chotere kusintha ukuku kukhoza kupangisa kuti ndege isazatere chachitatu musanalowe sorry Phiri you bear with me musanalowe chochitika chachitatucho ndipitiretu kutyolo anzathu akuli chido kunjaku ndi ayenda atuluka akukumana ndi anthu ndiofunika ticheze nawo mwachangu hold on Mr. Phiri Blessings Kadewere kutyolo wadzika bwanji ine ndidzuka kaiwe Patrick moyo wabwino akuti bwanji ya Malawi za ripoti imene yatuluka dzanayi kutyolo chabwino ndili ndi ena mwa anthu amene afuna atapereka nawo maganizo pa ripoti limeneli asogolera chituze ndi china choyamba ine Watson Makwinja chabwino amakwinja mwalilandira bwanji ripoti limeneli lomwe latulutsidwa kumathero asabata ino limene likukamba zambiri zokhuzana ndi chimene chidachitika pa ngozi imene inafa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena 8 ine choyamba chinthu chimenechi ndikukomera kuti ndachilandira ndi manja awiri chifukwa chinena kuti chimene chafotokozedwachi ndi chimene chafufuzidwa ndi chimene chapezeka panalibe kusowaso umboni wina kuti tikaupeza kuchokera kwa yani amene amaziwa umboni mwina olondola mwina ngati abisala izo abisala malinga ndi maganizo awo koma mu chinthu cholondola kuti chibwire poyera njira yokuti chikanabwera ndi imene anakhazikitsa njira president kuti mwina makasake njira yona kuti papezeke chilungamo kuti wina aliyense apeze cholondola kuchokera pa nkhani imeneyi inu mukuona kuti kupita chitsogolo titani soba pakamachitika kafukufuku azitenga mbali zokhuzidwa pofuna kuti chilungamo chizikuonesa kupezeka poyera kuti pasapezeke wina aliyense ndi nkhani kukhose kulengera kuti ngakhala kubanja naneneka somwe mmodzi mwa iwo azikhala mkati magulu jeno kuti pafuna kupeza umboni pa chinthu chimenechi chabwino ndiliso ndi ena apa bambo tiuze ni zinthu ine ndi Solomon Yona ndimakhala ku BCA report lokhuzana ndi ngozi imene idapha wachiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena 8 inu mwalilandira bwanji report imene ndalandira bwino chifukwa choti atalikhazikisa atamaliza zonse labwera poyera kuti Amalawi tonse aliyense wazimvera yekha ndipo aliyense ali kuyankha kwache pa yekha kono tacho choona cheni ndichi kupita chitsogolo chitani tsopano kupita chitsogolo tikufuna kuti boma pakachitika nkhani yokhuza ma-citizen onse Amalawi onse lizikapo commission of inquiry ngati chonchi ndipo akapanga zonse azibwera poyera kukamene zachitikira
chabwino PK amene ndiyene mwa maganizo anthu amene ndakumana nawo kummawa kwa tsiku la lero tyo. Thank you very much. Blessings Kadewere. Tako comment kuti mwina anthu ena mwina sitimadziwa za composition ya anthu amene anali menemo kuti mmodzi mwa iwo anali Mr. Justin Mkandawire as part of the commission. Actually the aviation expert, he's an engineer on aviation and I wanted mwina kungoperekera nditu umboni umenewo kuti mwina anthu ena timaona ngati kuti panalibe mkupompulitire ama engineers ndi na hotelo, but mwina tinene kuti nkhani zokhuzana ndi ndege zinali magawo mwina awiri. Pali gawo yonena kuti ndege imeneyi inalibe zipangizo zina za makono zoulukira maka mnyengo ikakhala kuti njoterekeze amanena kuti instrument navigation kuti kutagwisa ntchito zisulo nkumakuuzani kuti apapa pali mwakuti akuti tu ndegeyi machita kugwirisa ntchito maso kumachita kuyang'ana pa window kuti vision ndiye kuti pamene panali chifunga ndiye kuti munthu kuona kwake nkoperewera. That again maybe should be an issue kunena kuti kodi munyengo ngati tikudziwa zonena kuti nyengo siri bwino, why do we allow mwina ndege ngati zimenezi zipita malonga amenewo where you are completely relying on the visual competence ya pilot amene medical test yake is not current. Again my issues are compliance, my issues are standards kufunika kuti aonedwe. So kumbali ya nimangufuna kuika kwa ndemanga kuti kumbali ya human error ndimafuna ndinene kuti it's not really about kuti kuchita blame anthu amamwalirawa koma tukuyang'ana the system kuti kodi system yoterei njotani chifukwa requirement imodzi yonena kuti pilot atenge ndege amenena kutenga folder kuchoka ku meteorological department ya za nyengo kuti nyengo kumene mupitako njotere koma kuti anthuwa sanatenge but even a previous flight pamene samapita kumzuzu sanatengeso. So funso nkumati ndengati sana itanise iwo inu ya meteorological department simunaone kuti nkofunikira kuti anthuwa mwapase chinthucho kodi ma systems athu samathandiza kunena kuti even tirekeze inuyo akwankwatira mwaiwala microphone basi tunene kuti foti simunapemphe microphone basi tiye nayo program chifoti simunapemphe ifeyo amene tiliso mbali nayo tindu udindo onena kuti yayi mwaiwala tu microphone fika microphone muifuna kuti tipange program yo. So part of the systematic failure imene tili nayo mdziko muno yaonekeratu apa kuti yayi ndithu mavuto ena tili nawo ndithu. So in as much as sitofuna panga blame the dead koma what we are saying is there are lessons we should learn and mkamaona ndrama zimene timasokoneza mdziko muno, ndrama zimene zimabedwa mdziko muno, you would think we cannot subject our leaders koma kwena ndege zonena kuti they are highly risky when it comes to weather conditions like menezinalili munthawi pa 10 June. Mwayankhula bwino kwambiri bwana Vayana. Tidakalindira George Phiri akupitirira. Vayana waunikira apa kunena kuti nkhani ya technical iyi mu committee munalitu akatswiri sala pali aviation expert mmodzi amene amutchula Vayana Mr. Justin Mkandawire. Mr. Justin Mkandawire. Komanso on the other side ndionena kuti mbali ya technical iyi I think we need to be careful how we analyze it. Chifukwa committee was not very detailed about kunena za technical. Ananena kuti chachikulu ndi chakuti ABFU akupitirira capable kuyang'ana mbali imeneyo. That was the most that they said. Koma I think pena pake inazatuluka be element yonena kuti kwa ife there was not. I think that's where the problem is. Ineyo to be fair, to be honest. Kodi commission inali technical capacity yotenga zida ndikupita on the crash site kuti sanapite kuoso mwina kuti akaone ndege iri kumeneko. That's why they didn't spend too much time on that. Exactly. So patokhala ma gaps zoti patokhala ma gaps sindikukayika atokhalapo and yet tikudikira report cha yopita ocha ku Germany unfortunately izabwera chaka cha mawa. So izakhala kuti nthawi yadusapo kwambiri koma kwambiri iwo I think they agreed as many iwo anazoona kuti anainazo umboni apiri bitilizana. Ineyo munga mmene akunenera Wayanamo komanso mmene nkhani ikuonekera ikuoneka ngati kuti kwambiri simadalira kwambiri technical issues or technical expertise inayang'ana kwambiri ku social
uchifwa ikuone ngati kuti wanted to respond kuma social issues amene anthu amachiza kunena definitely kuti he's qualified in all areas zokhuzana ndi ndege without the help of other engineers in other areas of the plane. Obviously. Ndiye poyang'ana zinthu ngati zimenezo zimene mwina zibwere mu report ya ku Germany ndimaona ngati kuti ndege iyi itafika area ya Chikangawa, it made some rounds around Chikangawa osapitirira kumzuzu. Chimene chifukwa ineyo pang'ono ndikhalenga ndafumukako pang'ono mu nkhani mentu kamba, because personally I stayed at Chikangawa for 2 years. Ndiye ma areas amene amatchulidwa aja ndikuwadziwa, ndiye zikuoneka ngati kuti imazungulira dera limene lija. Chimene chinavuta ndi chiyani kuti apitirire, chifukwa amakamba zoti anakafika kwa Chile, amafika madera monga ku Swazini. Mukhoza kuona kuti madera amenewa question imene ikhoza kukhalapo ndiyonena kuti kodi route imene ndege yopita kumzuzu imatenga ndi imene iyi kapena ayi. Ngati siri imene chifukwa chiyani they made some rounds kuti mpaka ukafika pa skulu ana nkumaona kuti ndege ikukhuzana ndi masamba amitengo, which means it went very low, too low. And kodi pa ground imene akunena ya ku imene anakufika kan kwa Chile kan kwa Swazini, mena anafika kapena pa skulu yina imene amakamba ija bwanji sana te kuona kuti mwisingo khazikikapo mpano, chifukwa zikuoneka kuti technically ndege za mtundu ngati Dornier monga mmene report yawo imanenera zikuoneka ngati kuti zimatha kapena pali history yonena kuti inachitikapo chifukwa timamva za nkhani ya kusenga beuku ku around Para kuti ndege inachitikapo kukakhazikika kwa masina yake moto, uchimene chimabwera sopano ku nkhani ya human takuja. Bwanji sana ganize kuti kaya ni moto kaya ayi koma mwina pano patafika pano tingogwa pompano tingoyima pompano mwina apiri. Just to comment PK, kumbukirane kuti akuti ndege inaita tulusa landing gear, inaita tulusa matayala, ikatulusa matayala ndiye kuti is preparing for landing. Chifanga palibe intention ya landing, ndiye kuti simungatuluse matayala. However, pali mafunso ena amene angathe kuyankha the best ndiye yake amene mdegemo ndi Mulungu basi. Unfortunately. So muona kunena kuti kwambiri kukukhala chabe ma assumptions kuti mwina chimachitika mwina anakumana ndi vuto, so they just wanted to land. Chifata mva kuti anali ni mafuta okwanira. These people could have flown back. Why didn't they decide to go back? Tamvanso kunena kuti iya ndithu nthawi zina zikavuta matha kupita chakwe kwendeni kenaka mmamba kuona M1 road ija kuti mupeze airport kuti ili pati. Tamvanso kuti kulibe radar kumzuzu, kulichabe beacon ndi zina zoterozo. So kani ya technical it can go on and on. Ababa, just to concur with you and apiri, ababa pali comment yakunena kuti ngati tikugwirizana kuti komiti sinali ndi kuthekera kweni koyang'ana zinthu za technical, ndipo eni yake wanavomera kuti zimenezo tisire a BFU, ndi chifukwa chani anakwanisa kunena kuti ndege yokhala kuti inali ndi mafuta ambiri itagwa sina yake. Anapereka mayankho achifukwa chakusayakako, koma ngati komiti imene ilibe ability to interpret the technical issues sana kainera kupita kunena choncho akutisokeza ndi chifukwa chani ndege yoti munali mafuta ambiri itagwa ndi impact sina yake. Funso la listener limene chifukwa anafotokozeranso kunena kuti panali case imene achita refer George Piri kuti ndege ya Dornier inachita hapo meneko close ku Lake Malawi and inachita crash land and sina yake enso and one of the reasons imene amapereka ndionena kuti kuti zimene zimachitika nthawi zina ikakhala kuti fuselage
storage malo amene kumakhala mafuta akhala kuti mwina ali mwamba ndiye ikakhala kunena kuti ndege ikamafika ama tank amene amakhala mafuta amakhala kuti sali completely close to the ground koma amenewo ndi maganizo. That's why manena kuti nkhani kuti muone technical titakukamba zaka zingapo and not agree chifukwa pali zinthu zina you can only go so much. Koma nimafuna Patrick kunena kuti mwina so tisanapite tisanalize program iyi kukanga pali madera ambiri ametena kwaunikira nkhani ina inali yokhuzana ndi the ethics kapena kuti anthu anakamba poso kwambiri zinthu zimene zidachitika nthawi ya ngozi makaso nthawi ya the search ndi mpaka na kumamva ndithu kuti ka ndalama 5 million inasowa eka zinakhala bwanji zinakhala motelomo ndi mbaliso imodzi apart from mwina ya technical imene inabweresaso chidwi kwa mtundu wa Malawi. Ndimangofuna kuti ndingoyankhula motero manena bwino pamene popo asanamalize no aujene George Phiri kuti komiti inanena momveka bwino kuti kunachitidwa draw ndalama yokwana 5 million imene in cash imene inaperekedwa kwa malemu andi anatenga inalipo mndegemo nthawi imene inapezeka ndegei 5 million kwa jai panalibe even 2 kwaja imene inapezedwa even 2000 pepala imene inapezeka mmenemu ndi komiti ikunena zokuti panali 5 million sikunena zakuti 5 million inasowayo inaenda bwanji kuti komiti ntchito ikuitha afusaso ena nkhani ngati imeneyi komano izo I think it's rhetorical questions. Aphiri malizani ineyo mwina mkumaliza kwanga tione pankhani ya license expiration imene tikumva imene it was reported kuti panali license anthu oyendesa ndege ma license awo anachita expire ndiye unafusa PK unafusa funso lot what does expiration ya license mean unafusa funso limeneli ineyo pang'ono mwina ndiyankheko kuti munthu akamapeza license kapena akamatenga license kandi ya galimoto mwina ndi ya galimoto ndi imene ambiri fe mwina tina ndi experience kusiyana ndi ya ndege umayezedwa zinthu zosiyana blood pressure kaya diabetes maso kuona bwanji ndi zina zotero these which are done ndi makina kuona ndithu bwinobwino kuti apapa mmene vision yake ilili akhoza kuyendesa galimoto akhoza kuchita ntchito yakuti and you advise panthawi imeneyo kolingana ndi zimene apeza mukayezedwe kawo ndikukhulupirira kuti monga mmene ndege itikuifotokozera kuti inalibe makina woti ikanatha kumapereka information yokha kolingana ndi makina okhuzana kali weather kachiyani chimene chikukhuzika ni ndege popeza panalibe ndiye kuti amachita depend pa human factor pachi vision ya munthu ndiye munthu amene amachita depend on ndi munthu woti nthawi imene mwina amayezedwa titatengera kuti ndege inali galimoto ndiye kuti nthawi imene anayesampo maso ake amene akhoza kuwadalira inali itadusa amafunika atayezedwaso chifukwa that means also kuti munthu is aging 5 years titengere license ya galimoto kai 5 years 10 years imene hii ndi period ya itali kuti pa aging period something might have changed mwa munthu huyo kuti vision yake cannot be as it was 5 years ago ndiye poona zinthu ngati zimenezo tikhoza kuona kuti possibility kapena probability ya kuti munthuyi sangathe kuona bwino inafikaso imene imafunika kuti ikanathandizira kuti apange decision yoyenera pa zimene amaona so kuti kaona zimenezi ndi rounds amene amapanga around Kangawa amene ndikunenaji watsire ndi kotalikirako ndi Chikangawayi inde bwedayo imafanana koma imasiyanirana chifukwa ndi mtunda wa utaliko kukafika kumene koko ndi zimene amaona kwestoa zini ndi kutaliko kuchoka ku Chikangawa kotero kuti area imene iyi
akana khala kuti mwina mwake tikudziwa funso limene tanena kunena kuti final question akanatha kuyankha ndi amene anali mgemo chifukwa matayara inatulusa ndege kuti ifuna kutera chifukwa zimene zimachitika pofuna kutera ndiye ngati anapeza ka ground ka mpira pamene papapa kakanatha kutera ngati funso limene silingayankhe tosefe kunja kuno ndi ni ma assumptions chabe kapena ma speculations chabe amene tikhoza kunena otherwise zikuonesa kuti mbali imene iyi akanatha kutera chifukwa kunalikiliye chifukwa ngati wapansi pana amatha kuiona ndege iku matayara akukhuza masamba mtengo ndiye kuti inali pa human vision ability kuona kuti kuchitika ndi chakuti so zikuoneka kuti pamene popo report iyo sinatithandize kwenikweni kumbali imene komabe ineyo ndisanasirize mwina mpata sindiupezaso ndiyamikire a president to succumb to the demands of the general public in Malawi on the commission of inquiry komanso enaso amene anaona kufunikira kukhala nawo atawasankha kuti akhale nawo mu commissioning tibathokozeso amenewo ngakhale kuti zine zimene tukambazi is beyond their ability koma tithokoze kuti anatengapo gawo kuti pasa information iyi imene lero tapezapo ground yoti tikhoza kukambira napo. Very good. Akayatsa ndi aphiri omwe pali mfundo imodzi imene mumayenera kuwunikiranso clear kuti ena kuti commission iyi yathandizira kwambiri kuchotsa ma rumors ena ndi ena amene analipo kunkatchulidwa zinthu za mlonda wapamalopo pamene panachitika ngozi mlonda wakutawako tawa imeneyo ndi zina zoterozo zimene zizi anazitambasula ndithu kuzatuluka nkhani zonena kuti kaya mlondayo amadya memo kunali phokoso la chani zimene zikuvomerezana nazo kuti at least that level of rumors has been set aside. Akayatsa akayatsa achokapo. Aphiri mukamayankhula zimene zozo mumalizenso ndi gawo lonena kuti kupita kutsogolo ndi ripoti imeneyi yatulukayi zikhala bwanji tsopano pa nkhani imeneyi zikhale bwanji malizani aphiri. Pa nkhani imeneyi ndikhulupirirawo wayana anafikapo kunena kuti pali magawa tikhoza kulayika anthu magawa awiri pali vena amene akhulupirirabe kunena kuti isi zinali bwino alipo ndipo amene sitingathane nawo completely komanso alipo amene akhulupirira kuti mafunso ena apeza mayankho ndizoona koma ndinene kuti pa nkhani imeneyi tione kuti scientific discoveries or inquiries imakhala ndi certain type ya mafunso azimene akhoza kufufuza ndi kupeza mayankho ake scientifically koma gawo lachiwiri pali zina zimene sizingayankhidwe ndi scientific knowledge imene pa nkhani ya inquiry iyi ikufunira sizingatheke ndiye tidziwe kuti anthu awiriyo akhalapo koma nkhani yonena kuti pangakhale kugwirizana kuti madera osawiriwa ndi kuvomerezana kuti ndi chonchi ndipo vuta zimene zitheka akhala bevena amene they will be jittering around ndi information ina komanso tidziwe kuti pamene amapereka ripoti ija mkati mwa mkati mwa kafukufuku wawo panali kunena kuti vanthu vena akukana kukapereka information kapena they are not coming forward kuti akhoza kupereka information timamva zinthu ngati zimenezo sindidziwa kuti iwo mukafukufukumu anafufuza kuti ndi chifukwa chiyani vanthu amakana kapena alephera kupereka information pa nkhani ya kafukufuku wofunikira kwambiri ngati ameneyi ndiye mu ripoti mujazika mnayenera kutulukaso kuti tapezaso kuti anthu amakana kupereka information kapena they were not coming forward to meet us chifukwa cha zakuti
akanatiuzaso mwina zikanatithandiziraso kuti tione kuti kodi mtsogolo muno zizakhale bwanji pofufuza zinthu zina, kodi anthu azikana kupereka information. So anakapita kwa ndani kuti adziwe zonoti anthu akukana akakafunsa nda anadziwa bwanji kuti anthu akukana. Okay. Sana nina kuti anthu akukana ananena kuti anthu sakubwera, ndiye anakadziwa bwanji zifukwa zimene anthu sakubwerera. So pano the most important thing apiri apapa ndi imene mwanena kumapeto yonena kuti going forward tidziwe kuti kodi makomiti ngati amene wawa akamakumana ndi zinthu ngati zimene zoti anthu akukana azitani, azikhala ndi mphamvu yotani. I think that's the important thing. Ndiye ndikunena kuti mu report yawomo tifukana alibe njira yopezera zimenezi. Kuma recommendations akanachita recommend kuti Amalawi akakhala nthawi ngati imeneyi tizituluka kupereka information imene tikuyidziwa. Mu recommendation ikanakhalamo koma umumu sindikuionamo. Ndiye chifukwa chake ndikunena nkhani iyi. Ndiye on the way forward ndipofunikira kwambiri kuti Amalawi tikaona nkhani ngati izizi zikatuluka kuti ikafufuka kuchitika amene tikudziwapo kuti tikudziwapo chakuti ndi chakuti we should be coming forward kuwapasa ndijoera imeneyo information imene ifeyo tikudziwa ndicholinga chonena kuti anzathuwa achite conclude study yawoyi bwinobwino kuti zatithandizebe mtsogolo. Zikoma kwambiri komabe pamenepo ineyo I hope simukutanthauza kuti munthu aziumirizidwa ngati akusakufuna kuti apereke munthu asaumirizidwe. Koma here's the issue. Anthu ngati amankonda Saulos Chilima ndena onse amene ndege moja and you know the truth mukudziwa chonadi and anena kuti zimenezi makamera sakakhalepo iwe ukudziwa then nkumalemba masamba mchezo kutacha kuti mupha kapena napanga zakuti mwayi waperekedwa and then you don't go. Kodi mukuwathandiza ofawo kapena simukuwathandiza, you are not helping them. Number 2, anthu ena manena kuti anthu amapanga mantha. Kodi mukamakhala kuti mukupanga mantha, kodi iliko dziko limene munakonza zinthu mukupanga mantha? Chifukwa if you won't change things, ngati mufuna kuti mulimbane ndi zinthu zolakwika, and you must be strong and risk including your lives. Mmakumbukira pa Party Democracy kubwera achina Chihana akumanena kuti kaya ndifa my blood will be used. So bana bwana Bebani kupereka moyo, kuyika moyo pachiswe kuti upite chifukwa cha dziko sitonse ametinga pangejo. No, what I'm saying is that's true. No, that is true, but what I'm saying is muone kafukufuku akwina kuli konse kuti dziko limasulidwe kapena kuti chilungamo chichitike pamene wakhala ena amene amaima pa chilungamo regardless of the consequences. Unfortunately, Lucius Banda malemu ananena kale kuti Amalawi si anthu owafera, ananena mbali zambiri zimetinga tsekana achuka tsekana anyuzi abwera timati mwina tipitiriza program imawa koma anyway ndimangofuna kunena kuti Amalawi at the end of the day unfortunately Achilima ndena onse ajana mundege menemo they're not coming back. No, never. And as a country tilinde mafunso ena inde ayankhidwa but some would never be answered. However, ndi kupempha kuti ngati dziko we should be sober enough kuti tengepo maphunziro kunena kuti next time zimene zingathe kukonza tikonze. Takhala tikumanena kuti it's not just ndege ukhaye mtima wolekerera zinthu wachizolowezi kudikira kuti mpaka na ngozi ichitike before we can react ndi kukonza zinthu tinakasiya Amalawi. Let's be a proactive nation. Thank you very much indeed. Mene ndi Layana Chunga kutseka program mene nditokoza kwambiri kwa George Piri komanso amene tinali nawo Michael Kayatsa line yawo yazaduka sitinatseke nawo komanso nditokoza kwambiri makamaka kwa omvera athu amene mwapereka maganizo anu kuchokera ku Nzuzu komanso ku Tyolo ndi madera ena. Mukhale ndi tsiku labwino, tikumananso mawali. Boma, usteri hausi gulinji Nana watuta, mwazuga baji Gulinji Amalawi gulinji Gulinji Kumabeja kumabetera gulinji Bakaya lilongwe gulinji Kumzuzu mwanyeto gulinji Nanga kuboma gukushiri
gajani Mwani akoti ya kujibaji Kudi usaruga gulirabe Nanga solora ledesti ya odeja Shirugu goju yena maji Nanga ngani zonya disa siguri jani Kungoro bagari gulinji Mwela nanga wanugo gulinji Kodi guboma usteri hausi gulinji Nanga otuta wazuga baji Nanga atenzi redio buguri yani Oh gulinji Digudalira inu Oh gulinji